Sibesincokola ke noBulelwa Lali. She is a coordinator phaya ke eThuthuzela Center. Asanda Ngafane yena, she is a senior public prosecutor. Ukanti ke namhlanje ke sincokola about izinto abazenzayo pha eThuthuzela. Bangabantu abaprovider nge-comprehensive pretrial services for victims of gender-based violence, which are psychosocial, medical and legal services. The model adopts a victim-centered approach in the management of gender-based violence, which includes respect, comfort, restoring dignity, and ensuring justice for all vulnerable groups, including girls, boys, women, and men. Bakhona ngokubona bapha ke in our Queenstown studios. Ladies, good morning and thank you so much for honoring the invite. Morning, Msasazi. Siyabulisa msasazi. Ankosho ke bangomphi uBulelwa and gomphi uAsanda. Othethayo ngoku nguBulelwa Lali, ongu-coordinator phaya eThuthuzela Care Center eFrontier Hospital. Also usisi lona yena ungapha yena Asanda ngu-Asanda. Senior Public Prosecutor for Community Prosecution, Tata Division. Okay. Namhlanje nizosicacisela ingakumbi about i-services ezi-offerishwa nguThuthuzela Center. Saqala ngawe sisibulelwa. Can you just briefly tell us into yobana zintoni nizenzayo nina ninguThuthuzela Center njengoba sesiyenzile introduction? Right. Njengokuba usowutshilo Msasazi, iThuthuzela Care Center isebenzisa i-victim-centered approach. Apho victim abonwa holistically. Uqala medically, psychosocial services, ne-legal services, zonke ezo service in one roof. Singu-NPA ke asikwazi uzenza zonke ezi nkonzo. Siye sisebenzisana kakhulu nesi-state departments zethu, u-Department of Health, u-SAPS, kunye no-social development. But zonke iinkonzo ezithi zidingwe ngu-victim of GBV uye azifumane all in one roof. Yona service esiyenzayo leyo, sisebenza kakhulu namaxhoba athi afumane uhlukunyezo ngokodlwengulo. Inkosi Msasazi. Ndiyafuna sosa singena kanye apha kumaxhoba odlwengulo. I remember us having a conversation about this and I was so very much confused. Ndiyafuna ke wethu ke uzame ukuyicacisela nje in details. Umphulaphula ubana nimncedisa njani. Okay, nanku ukuchuma udlwengulwe ngoku and uza kwi-offices zenu ezofuna uncedo okanye nini abasuka from i-office nize kuchuma endlini nizomncedisa. Can you take us through to that? Amaxhoba kuyenzeka uba afike namapolisa, besenditshilo uba sisebenza nee-departments ngee-departments. Umntu xa udlwengulwe uyakwazi uhamba uyoripota emapoliseni. Amapolisa ngokuqinisekileyo aza kuthatha akuzise eThuthuzela. Uyakwazi usuka endlini uye straight eThuthuzela, nalapho ii-services zonke uzazifumana. Amapolisa azawuza akuzele eThuthuzela, ugqirha uzawuza akuzele eThuthuzela, unesi uzamfumana khona, ugqirha, u-social worker uzamfumana, zonke ezo services uzazifumana zonke ziseThuthuzela. Siye sikhuthaze ke Msasazi ngolu hlobo. Xa ubani ethe wadlwengulwa, akukhathaliseki noba ngubani, akukhathaliseki noba uyindoda, akukhathaliseki noba ungumfazi, akukhathaliseki noba ungumntwana, noba ungumakhulu, makeze azofumana iinkonzo. Afike zingaphelanga iintsuku ezintathu. Uba kuyenzeka afike emveni kwaloo nto immediately ukuze kuzokwazi ufunyanwa bonke ubungqina obunofumaneka, akwazi ukhuselwa kwi-STI, akwazi ukhuselwa ekumitheni emithiswa sisidlwengu, akwazi ukhuselwa ekumitheni kwi-STI nakwi-HIV Msasazi. So uyancediseke ngolo hlobo umntu xa afike zingaphelanga iintsuku. So siyayikhuthaza kakhulu into yoba umntu xa kuthe wahlelwa seso sehlo makafike kusekwangoko kwii-offices zethu. Kodwa singatsho ukuba xa wawudlwengulwe kwixesha eladlulayo eligqithile ku-72 hours noba kwiminyaka eyaphelayo,
sukuza kwiofisi zethu wamkelekile, uvumelekile uba ungafika nawe uzalufumana uncedo. Enkosi. Sisibulelo, ndiyafuna singene kule iphathi yobana uchuma ndadlwengula 3 years ago, and you did explain into yobana if uze ingekapheli i3 days nazi services esikuncedisa ngazo. Ndiyafuna ke sibeke nje umnwe lo part because ndiyafuna ubana sincedisana njani ngakasana nalo part leyo. Do you take i-victim to ekliniki sokuthi akwazi uba but ke masibe sibe kumne masibuyele kulo udlwengulwe 3 years ago, so nimncedisa njani yena? Okokuqala msasazi, ityala lodlwengulo ali-expayarishi. Noba kuyiminyaka lenzekile uyakwazi ukuza ngaphambili. Akhona amapolisa for uba aphande elo tyala. Uyeza ukuze ufumane uxilongo lukagqirha, ugqirha azokwazi ukubhalela le nto kuthiwa ngu-J88, ufumane nololuleko ngokwasemphefumlweni, ngoba kaloku laa nto xa yenzekile ayipheli msinyane, uyamdinga umntu oza kuxhasa. Uyifumanisa umntu wayeyenzekile le nto kwiminyaka ephelileyo kodwa le nto isamhonta, akakabikho rayithi ngenxa yezo nto. So siyakhuthaza kakhulu, zizathu ngezizathu ke msasazi ezibangela abantu bangezi. Kusenokwenzeka umntu wayengenalwazi elaa xesha uba uyahlukumezeka. Abanye abantwana bakhula le nto isenziwa kubo ngootata babo. Mhlawumbi umntu ucinga fanuba uba le nto yinto eyenziwa kumakhaya onke. Abanye abantwana bakhula le nto isenziwa ngabantu abasondeleyo kakhulu kubo, le nto engayazi uba xa kusenziwa le nto uyahlukunyezwa. Athi umntu awufumana ulwazi aqonde uba makeze ngaphambili, uvumelekile lo mntu msasazi, akakhutshelwa ngaphandle kuba kusithiwa kwakutheni uzungaripoti ngelaa xesha. Omnye ufumanisa into yoba uza ngaphambili kuba sekhulelwe ngoku ngenxa yesi senzo. Abanye uye ufumanisa into yoba umntana uza ngaphambili kuba uyacinga into yoba kukho abantwana abaza apha emva kwam abazawuthi xa bekhula befikelela kule age ndikuyo ngoku, umalume amenze same thing. So for uba ndibaprotekthe abantwana, mandize ndichaze uba kwenzani kum, ndizenze mna idini, ndichaze, ndiripote ngaphambili. So akuthiwa ke msasazi awuzange uripote ngelaa xesha, so awamkelekanga ke ngoku, awusakwazi uripota. Yile nto ndisithi icase ye-rape ayi-expayarishi. So thina siye sifokase kakhulu ku-victim ekuqinisekiseni into yoba before itrayeli uyazifumana zonke iinkonzo. Kuthi ngelaa xesha aya koomama uNgqafana phaya ekhoti afike elungele into yoba angamelana nesimo. Enkosi msasazi. Right. Ndizawufuna ke sibuyele kulaa question ke yokuqala ebendiyibuzile. But masingene apha kuwe Sis Asanda. You serve as a senior public prosecutor. Ugqiba ukutsho sisibulele into yobana bona bayaza ne-patient kuni before ifike apha kuni, kufuneka babe seke seyizifumene iinkonzo ezithile. Naku ke ngoku i-victim ifikile kuni. Kwenzeka ntoni xa sifika kuni? Mandiqale ndisicacise uba yintoni i-community prosecution. I think Thank you so much. nathi loo nto leyo. NPA kune-initiative aze nayo ngoku ebizwa into yoba yi-community prosecution. We have different sites kwi-Eastern Cape yonke, and i-initiative yethu is based kwi-gender-based violence, attending i-community irritants. What we do thina qala kwi-community prosecution, we go to the community and tell them about crimes and where to report, doing awareness to the community, empowering victims not to keep silent when ezi zinto zisenzeka kubo. Sibaxelele nange-crimes, siye ezikolweni, we visit them abantwana, sibaniki awareness, we refer them. Siyenza ke yonke lento with i-co-sisters esezimentionwe ngusisi and different departments. Sibaxhobisa abantu. We do even i-education to different stakeholders nangemithetho ekhona apha e-South Africa, siba-educate. Ndize kulo mbuzo wakho, when u-victim, remember uthe umama uyayivula icase kwa-SAPS, iye ethuthuzela. Xa ifika kuthi ke ngoku, ifika
Kwi-stages ezi-different Msasazi, ifika okokuqala ifika as i-first appearance e-court, e-district court, Okay. where apho now u-perpetrator uzabe sele echajiwe, kukho accused. U-victim in those stages usaqhuba nethuthuzela, you see, because ayikafiki i-trial Okay. stage. Once yafika i-trial stage is when now sidilishana no-victim, siprocede nantsika ne-trial. Andiyazi noba ndicacise kakuhle na. Ucacise kakuhle, but Asanda ndiyafuna xa niproceeda with the trial ke ngoku as i-prostituters kwa NPA, what are the services you guys enizi-offerishayo ncakasana niqhubeke nisebenzisane noThuthuzela, or okay Thuthuzela, you've done your job ngoku siyamthatha thina from this point xa seyiqalile ke ngoku i-trial as you've just said, and then ningashiya nina or niyaqhubeka noThuthuzela? Sesitshilo Msasazi into yobana iThuthuzela yeyakwa-NPA. So we don't stop Okay. working with Thuthuzela, and phaya court u-NPA ukwanazo nee-CPOs that deals directly with the victims, preparing them for i-trial ambone ukuthi uready. So we don't stop. Sure. We don't stop talking with DSD, because remember we're saying apha sidilishana ne-victim. Funeke le victim ithi Yeah. testifier ibe ready to face perpetrator. So we don't stop. And we don't even stop after in case. If victims feels into yobana yes ndiproceedile necase sagqiba, but apha ngaphakathi andikabikho right to face le nto yenzeke kuyo, u-NPA zento sizisayo ngokukhomba into yobana no, ayiphelele court. Tell the prosecutor into yobana no man, andikabikho right. Can you refer ukuthi ndiqhubeke ne-counselling? Because eyona aim, as much as ngoku sizawuthi u-accuse uconvictiwe, i-justice yenziwe, but remember kukho ixhoba apha la forever. So elaa xhoba funeke lihilishe. Yeah, I think you've also iphendule ne question ebendizayibuza apha kuSisibulelwa in terms of counseling. Into yobana, do you guys offer counseling to these victims before and during i-trial xa kule process yobana nizama ubancedisa? But so iphendulile Asanda lo question leyo. Xa sizayivala, because we have 2 minutes, ndiyafuna Sisibulelwa okay usinike nje amazwi okugqibela, and if we want to use your services, guys, how do we get hold of you? All right. Sasazi, siyacela abantu mabangahlukumezani kwaphela. Sicela kwiinkosi zethu uba xa amatyala anje ethe afika azirefere, angazixoxisa ikhaya nabantu emakhaya. Akukhathaseki noba ngunyanakho owenze esi senzo, nokuba ngumyeni wakho, yizise ngaphambili ukuze umntana afumane uncedo aludingayo. Xa usifuna siyafumaneka eFrontier Hospital. Ufike eFrontier Hospital, security ucele apho ingakhona iThuthuzela, uza kuyifumana. Siyafumaneka lonke ixesha. Enkosi Msasazi. Okay. Do you have anything to add, Sister Sanda? Into endizayicela njengoba usisi setshilo esithi sicela usebenzisana nomphakathi, we are also available uattenda ezambizo ezilalini. So mabasiconduct ukuthi so-educate abantu ngale mithetho, si-educate i-community phaa sibayele kwezi ndawo bakuzo, so that i-community ibe aware ukuthi u-NPA lo zeziphi services, zeziphi into abanawuzenza, zeziphi enye indlela esinosebenzisana nayo ukuthi silwe le crime nezi community irritants zenzekayo emakhaya. Enkosi. So baya Frontier Hospital nakuni, Sister Asanda? Ewe sisi bayaya, siyafumaneka abetshutshisi kwiikhothi zonke apha, bakhona abetshutshisi. Baya naseThuthuzela, bangasifumana naseThuthuzela. Okay. Ladies, enkosi kakhulu, ndiyabulela kakhulu ngexesha lenu, nibe nemini emanzi.
Right, that was Ubulelwa Lali, coordinator Pake Ethuthuzela Care Center, as well as Asanda Ngafane. Yena, she is a senior public prosecutor Pake kwa NPA besincokola nabo ke namhlanje kwinto ke esibiza ngobana ke most comprehensive pre-trial services for victims of gender-based violence, which are psychosocial, medical, and legal services. The model adopts a victim-centered approach in the management of gender-based violence, which includes respect, comfort, restoring dignity, and ensuring justice for all vulnerable groups, including girls, boys, women, and men. If you are a victim of and you need help, ungaba conductor bacho ke bathi baphake Frontier Hospital in Queenstown, ube uzawufumana ke inkcukacha ezithe Mrs. Masenzi Bay 29 ngoku ibe phambi kobana kubethe intsimbi yaka 12 o'clock. Siyapha ke kwi-segment yethu yokugqibela.